Purna Reang para Rwngnogo Nwngjaknai twini biyalo Aboni karibo nangkukmanirok gobang mano jengjal tongo haini bagwi khadulaijak amchaini lukuro. Shalgra Tripura hangkorni Shantir Bazar bukhaste bai khobjak gaddang amchaini Purna Reang para Rwngnogo shalkologromai Nwngjaknai twini biyalo khitaino gurui tei thanglai suklainani lama kaham gurui hini kokshil samung kasaka amchaini lukurokni shanmung shalkologromai Rwngnogo tuimuk tongaibo Nwngjaknai twini shep gurui amchaini lukurokni kokshil samung Rwngnogni khitaino kaham gurui haini bagwi swrwngnairok jengjalo kwlaijak Rwngnogo swrwngnani phailake Rwngnog shimiya amchaini lama bohaino hamya hinui sawui khnarika kamini lukurok swrwngnairok asuk kchalma lama hamya himoi Rwngnogo mat phailayo lama hamyani sakjaya angkhibo sakamnogo jorao tlangoi sogui manlaya Rwngnog snamnani bagwi habaknai Nondolal Tripura kokthumni bwskango khadumani kokno sawui khnarika shalkologromai amchayo kwbangma jengjal tongphano hamkraini tangbutangrok mokolok laya hini saka Jetting gor nai. अच्छा तो जब कोलाफान किरमे खाइबो तो कोलाफान खाइबो ये लोगे आनते पारबो আর মেরে চিন্তা করছি ये কতদিন পর্যন্ত এই অবস্থা বলছি 3-4 মাস উঠে উঠে ইয়া দশটা এটা কারোর জানাইছেন না জানারে আইছি হ্যাঁ দুইবার আইছি প্রথম বানাইছি আইয়ারে কিছু করতে বলে ওয়ার বিচার দুবার যাবো বলে 30 বছর আগে আমি দান করি কিটা স্কুল লাগে এই জায়গাটা আপনি দান করছেন হ্যাঁ জায়গা দুই দিছে তারা Shantir Bazarni MLA promote Reang khoboi lukubai jongjak adongrokni thani koimung tonikha amchaini lukuro borok kamiwo kawoi Nwngjaknai twi Rwngnogni khitainok tei nangsugui tongmarokno supungnani bagwi Bureau Report News Now